Cardom pini bertarjik thapini prime time news ramang pini le imoni teron pi. Aprang si bertang tot pen cepajer midam de aprang bertang kong pi arjik tha. Rong kethe Lokhiman dowanalong aningkan rang ason thak puru chingduk asai kedeng pon. Nilip MSC constituency Chokiola Lemsalong Sangron Pon Bangsolong Nokan Lapen Ingho City Papikawi Lapen social distance aron ke patepek. Tongkamokam pen kiwang bom ihu mabas thengpi ke patong ajok inuk areng kiso. Prilo arong along idona hem ing namangnar kipridam. Bertang kong PRG gala phe putat bertang ton pen chipajer midam snang. Rong kethe Lokhiman adowan along kuru chingduk katalon pon along social distance aron pensi kipachon pon. Ashram angkang rong kethe Lokhiman dowan along aningkan wang asonsi kuru chingduk asai dengpon mate arjo pon lo. Kuru sar lokhoning ti hensek mahang kethe ani kachikemo alangli mahang kethe ani lake Kretrok wasik kresir kebra plikebra toksi aningkan henlo mini bangso katalon ponalong non pirthe angkang pi akiso awur pi kacethang klub aporahut mate coronavirus ajo bonit hijanang bok kaikeda social distancing aron karkan kidet nangji arondo lasi pini bangso asaya longta social distancing arona tengpensi ajar asaya longta pachon ponlo lapen pini amay along patir pipon dowan langchari amay maipu Mohendro Tokpi Lapen Kongchon Bang Dilip Ronghang Chingri Amai Mai Phi Reli Ingtipi Lapen Kongchon Bang Pi Binarong Pharpi Lapen Chingrom Amai Mai Pu Ison Ingti Lapen Kongchon Bang Ethen Ronghang Lapen Rong Kethe Lokhiman dowan Kurupo Klembang Pu Babu Ingti Kurupo Lapen Longkitimung Kurupo Atum Cherap Chitodon Pen Ingsam Jen Pen Bangso Asayang Deng Pachun Ponlo Pusi Pherangke Humri Donahut Berta Ripton Long Bali Pathar pen berta pangdakpon Chotno Singh Be News 24 Karbiang Long. Chokiola Lems pen Sangkiron ponalong social distance aron ki patepek lapen inghon ni kan chiti bape khia ne pusi Nilitu News 24 Karbiang Long apherang ke hin pen berta nang pale. Chokiola Lems atum ration card ke dua tumaphan aron ateng pen Sangron pon bonta nana por COVID-19 akiso kangdang klub aporahut inut pachun long le dia phan sarkar pen ki pathik pon munit atumang bom kachi phelo ke donangji lapen inghon nokan kachiti bape donangji po aron karkana sonsi theklong chethan me pinila bangsa sangkeron along richard samaphan lang lapen sabunta pipon pe lapen rika chevenason hand sanitizer ta pipon pe lapen halapu nokan lapen ingho chidi bape ta ave monit hijan kedok kachelo ta ave lasit Chokiola Lem secretary Ronald Ingtita la solong kachelang donangji ke alang lita adai do pusi cherok tok alatum pen jongpon Chokiola pen berta pangdakpon Moses Teron News 24 Karbiang Long. COVID-19 coronavirus akiso atumaphan kithonon pen dipuanat kewang bom ihu mabas kaching koyajok driver ahiring tangrak pen arengahu kiso. Pinyada por 5 lira achutima por COVID-19 coronavirus akiso atumaphan dongkamokam pen dipuanat kewang bomahut ihum ultrabus AS09 AC8033 Lamding bypass along Thengpiarong Kepatong Derajok driver mate motor kate warabang ahiring tangrak arengahu kisonang aphitu Dipu Medical College along Sekelangaphan Ponlobonta keso ahir kang tangajok Dr. Ahin Pen Guwahati sik pache pontoilo pusi berta riptun long kachini jona tengke areng kiso mate motor kate warabang fuamen Rupsing terang asopo Bisnu terang pusi pangthek pon News Desk Report, News 24 Karbiang Long.
Kironi Range Forest Angkang Arlo Prilo Arong Along Ingnam Angnar Edonahem Kipridam Pusi Nilitum News 24 Karbiang Long Aperanke Sarhoning Tehin Pen Birtanang Pale Non Malom Ingnam Angnar Ahur Rongarlo Katum Pradam Non Puanta Ington Telang Lasonsi pada por Paipli Apor Malom Prilo Arong Ameker Augustine Be Ahem Ijon Ingnam Angnar Pridam Daksi Hemarlo Kido Ahor Muhortar Lapen Sok Sang Untik Chopanahok Pilo Birta Kilong Atengke Sarpi Lapen Asopo Augustine Be Tumpangini Meke Jangwoi Apora Hosi Ingnam Angnar Ahem Kipri Arjulong Si Hongkatsi Apran Cepa Joglo Lapen Ke Bangso Birta Kirip Apora Hut Anke Ingnam Raikom Sai Kiatum Adi Maklong Along Anhum Ridam Delang Kironi Pen Berta Pangdakpon Sarhoning T News 24 Karbiang Long Pini Berta Lapan Sikang Kanilo Tumit Hakmi Kardom